Бзиара шәымаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Аҟәа аԥшаҳәа беиоуп аҭоурыхтә, культуратә ҭынхақәа рыла. Уажә ааигәа араҟа игылоу «Белый парус» ҳәа хьӡыс измоу ахыбра ааигәара аргыларатә усурақәа ирылагеит. Зықалақь иазхьаауа ауаажәлар асоциалтә ҳақәа рҿы агәынамӡарақәа аадырԥшуа иалагеит, аусурақәагьы аанкылан. Иахьа астудиа аҿы дсасны даҳҭоуп уи апроект азырхиаз архитектор Оҭар Кебуриа. Бзиара шәымаз. Аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыхьчара азҵаара аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷымкәа иалацәажәоит. Ирацәоуп ахҭысқәа, ас еиԥш иҟоу абаҟақәа андырбгогьы. Ҳгәалашәар алшоит Гәдоуҭа иҟалаз ахҭыс, Анаҟәаԥиатәи абашаҿы иҟалазгьы. Шәара шәгәаанагарала, акультуратә, ҭоурыхтә ҭынхақәа рыхьчара заҭахуи, убарҭ аҭыԥқәа рыхьчара заҭахуи? Иахьа зегьы азҿлымҳазароуп, дпрофессионалума, убри аганахьала аус иоума, имуама, дызусҭзаалак иахьа ҳаԥсадгьыл иқәынхо, ихаҿы-игәаҿы иааганы даара дазыҳаҵаны абарҭ абаҟақәа ирызхәыцлароуп, ирыхәаԥшлароуп. Уи жәаҳәарада, егьирахь исҳәарц исҭаху убриоуп, зҭоурых ззымдыруа ажәлар уи хара изнеиуам, уи жәаҳәарада. Абаҟақәа рганахьалагьы убас сгәы иаанагоит, шәышықәсала иахьа уажәраанӡа еиқәырхан иаагаз аихагылақәа, Аҟәа ахаҿы зырԥшӡо, даара иреиҷаҳатәуп. Акы ацуҵома, иургылома, акы уԥсахуама, уи изыхәҭоу рҿы ирыдгаланы, дареи уареи шәеиқәшаҳаҭны, жәаҳәарада, уи убас иазнеитәуп уи аус. Шәара уажәы аус адыжәулоит асасааирҭа «Белый парус» ааигәара идыргылар ирҭаху «Абхазские каникулы» ҳәа хьӡыс измоу аресторан апроект. Уи имаҷымкәа ацәажәарақәа цәырнагеит ауаажәлар рыҩнуҵҟа. Ари атема алацәажәара ҳалагаанӡа ари ахыбра аҭоурых ҳазҳәоит, анҵамҭа ҳахәаԥшып, нас иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара. Аԥсны 2015 шықәсаз акультуратә ҭоурыхтә баҟақәа рсиа шьақәыргылан. Уахь иахыԥхьаӡалоуп 1500 баҟа инарзынаԥшуа. Урҭ ируакуп аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы игылоу «Белый парус» ҳәа хьӡыс измоу ахыбра. Уи 1912 шықәсаз иргылан, иара убас араҟа 1970 шықәсазы дынхон аибашьраан хабарда ибжьаӡыз аԥсуа поет Таиф Аџьба. Аброуп иара иреиӷьу иҩымҭақәа ахьиызгьы. Шықәсқәак раԥхьа апоет игәаларшәаразы ахыбра афасад аҿы аҭыӡӷәы аҭӡамц икыдҵан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ахыбраҿы иҟан асасааирҭеи аресторани, анаҩс ари обиект даҽа ԥшәымак даиуит. Ахыбра иаҵанакуа адгьыл аҿы иалагарц ргәы иҭоуп «Абхазские каникулы» ҳәа хьӡыс измоу аресторан ҿыц аргылара. Шәара архитекторк иаҳасаб ала апроектқәа аныҟашәҵо, шәазхәыцуама абри аҭоурых? Уи жәаҳәарада, зегь раԥхьа инаргыланы, акы уаналаго, иушәароуп, иузароуп, ианаалома, ианымаалома, иҟалома, иҟамлома, насгьы ҳара ҳаԥшаҳәа даара ҳауаажәлар рзыҳәангьы, асасцәа рзыҳәангьы даара акрызҵазкуа ҭыԥуп, зегьы рыԥсы ахьыршьо, уа иҟоуҵо зегьы даара аҭакԥхықәра ӷәӷәа шьҭыхны уазнеироуп, уи жәаҳәарада. Апроект аескиз ҳәа изышьҭоу, афорескиз, уи сара соуп иҟазҵаз, абри схала исыӡбан, абас сара исҳәода акгьы ҟалаӡом ҳәаны, ус иҟаҵоу усӡам, уи зызҵаазқәагь ҟалеит, избазгьы ҟалеит, иақәшаҳаҭхаз ҟалеит, изхысҳәаауа абри сара иҟасҵаз аескиз ала Урыстәыла архитекторцәа инарҭбааны абри аус иазнеит, уаҳа са сгәаанагарала профессионалла инагӡоуп абри апроект. Апроект ахаҭа сазааҭгылозар, иара игылоу абаҟа иахьа асиаҿы иҭагалоуп, акультура аминистрраҿы. Кьыс аҳҭаӡом, акы заҵәыкы, уа уаанӡагьы актәи аихагылаҿы иҟан аресторан, аҩбатәи аҿы асасааирҭа ыҟан. Акгьы ҳалакьысӡом. Сазааҭгылан исҳәарц исҭаху, уи иашоуп, асиа иануп, аха абри абаҟа 1100, иахьынӡаздыруа, 12 шықәсанӡа, 1901 шықәсазы еихагылак аманы иргылан. Иахьа абри иара игылоу аҩнаҿы 90% иҟоу, ҿыц иҟаҵоуп. 1912-тәи шықәсаҿы иаанхаз абри адәахьы амшын аҿықә аганахьала аԥенџьырқәа узхәаԥшуа, убри заҵәык ауп иаанхаз. 15 шықәса раԥхьа убри зегьы иԥсахын, аԥенџьырқәа ԥсахын, анахь иԥсахын, аҩналарҭа ԥсахын, амардуан, уи ус иаҭахын азыҳәан убас иҟарҵеит. Аамҭа даҽакын, усҟангьы. Аамҭа акәхап, аха иахьа ҳара акгьы ҳаламкьысит. Акызаҵәыкы, уаанӡагьы иҟан иара ашҭаҿы, иара иаднакыло адгьыл аҿы ачашә ахьырӡуаз, ҳақалақьуаа рыԥсы ахьыршьуаз, иахьнеиуаз, убри аҭыԥ аҿы ҩ-еихагылак змоу зынӡа мҿыла иҟаҵоу, мҿыла акәӡам, еихалоуп зегь шеизго, аха нас мҿыла иадшьаԥаланы иҟаҵоу акоуп. Сара сгәаанагарала, абри аргылара, ақалақь аргылара аганахьала иара ус ак хаҳәакгьы ҟаҵаӡам. Абри ирҳәо, иара ианаалаӡом ҳәа, уи иашоуп, зегьы иргәаԥхо акгьы ыҟаӡам. Абри ақалақьтә совет анеизоз, убысҟан, иахьынӡасгәалашәо, 16-ҩык рҟынӡа иҟан. Адгылара арҭама иара уи апроект? Адгылара аман апроект, амала акызаҵәык, ирҳәаз, убри ашәҟәы иахьагьы иҟоуп, х-пунктк ыҟоуп, аԥшшәы, нас афасад аганахьала хәыҷӡак аиҭагарақәа, игылоу аихагыла иҿыц иҳаргылои, рыбжьара аҳауа ыҟоуп, шаҟа уҭаху. Уи уажә уахәаԥшуазар, ус аӡәы игәы иаанагар ҟалоит абри идыргылаз абни иашьуеит ҳәа, ахаҿсахьа ашьуеит, ҟалашьа амаӡам. Амҿы бетонла иҟаҵоу аихагыла ашьуа, уи аҩыза са исымбаӡац, исмаҳаӡац, иахьынӡаздыруа убасоуп, сара сгәаанагароуп исҳәо. Ирыдыркылеит апроект, аконцепциа, акызаҵәык аԥштәы ԥсахтәуп, нас абри аиҭакрақәа алагалоуп, абри Нарҭаа аганахьала амца аԥырхагамхартә азыҳәан, иара ус рыцҳарак ҟалар, амцабз наҟ имцарц азыҳәан амца аанызкыло аҭӡамц ҳәа иашьҭоуп. Убри аҩыза ҟаҵатәын, уи садгылеит, уи ҟаҳҵеит. Уи апроект нас ателехәаԥшцәагьы идҳарбоит, аха ари азҵаара шьҭызхыз ауааԥсыра роуми, урҭ агәынамӡара аадырԥшит, избанзар иаакәыршаны уи аҭыԥ аанда дыргылуа иалагеит. Шәааи, уажәы акадрқәа ҳрыхәаԥшып уи усҟан уа иҟаз. Раԥхьаӡатәи акадрқәа роуп, абри азыҳәаноуп ауаажәларрагьы агәынамӡарақәа аадырԥшуа иалагеит, избанзар ахыбра дырбго џьыршьеит, идыргылогьы апроект дара ирыздырӡом, ирымбаӡацт азын. Аха абас еиԥш аиҭашьақәыргыларатә ма усурақәак абри аҩыза ахыбрақәа рҿы ианалаго ирымазаруми азин акультура аминистрра аҟнытә? Уа гхас иҟаҵаз уи акәын, уи уа сақәшаҳаҭуп. Гхас иҟаҵаз уи акәын, ари ҳхала ҳнеины абанҭ ашьаҟақәа ргыланы аанда ҟаҵо, уи ҳхала иҳмыӡбаӡеит. Сара ақалақь Аҟәа администрациаҿ аҳәара ҟасҵеит, иҟалома аргылара, избанзар уажәы аргылара ҳәа абри аанда ҟаҳҵарц, абри атротуар метраки бжаки, 2 метрак рҟынӡа ажәлар рымҩасыртә еиԥш иааныжьны, аргылара адгьыл аҭыԥ, аргылараҵәҟьа акәымкәа, ирыцқьаны, уаҵәы аргылара иалагарц азыҳәан ҳәа, абас акәын ҳгәы ишҭаз. Еилкаауп уи, ргәы иамыхәеит, нас иахьа сгәаанагарала зегьы рҿы акәаԥқәа ҳаргылеит. Аҟәа ақалақь аҿы архитектор хада абри иаҳаԥсахқәа зегьы иқәыз зегьы дырбан, урҭгьы иазнеит, урҭгьы ргәаанагара акоуп, апроблема ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Шәааи ҳахәаԥшып уажәы Баҭал Кобахьиа абри азҵаара азын ииҳәаз атәы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ари ахыбраҿ ирылагеит ҳәа саҳаит сара асоциалтә ҳақәа руак аҿы. Уи атәы анырҵеит агәынамӡара аазырԥшуа ауааԥсыра. Азакәан излаҳәо ала, ас еиԥш иҟоу аусурақәа акультуратә ҭоурыхтә хыбрақәа рҿы ирылагаанӡа Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха рыхьчареи рминистрра рахь апроект аескиз наргароуп. Аминистрра рахь аӡәгьы аҭҵаара ҟаимҵеит. Ҳара уи анеилаҳкаа, аргылаҩцәа ираҳҳәеит аргыларақәа ааныркыларц. Ахыбра зтәу уи иақәшаҳаҭхеит. Баҭал Кобахьиа иҳәеит, уи аҩыза азин шәырымҭаӡацт ҳәа. Уажәы иҳаҩсыз ахш аҽны аилатәара ҟалар акәын акультура аминистрраҿы, аха абри иҟалаз амшқәа ирхҟьаны иахыгоуп иааиуа аҩаша аҽнынӡа. Аҩаша аҽны, са сгәаанагарала, иахьынӡаздыруа, ҳаицәажәара аамышьҭахьы, уи азҵаара иахьынӡалшо ирыӡбоит ишахәҭоу ала. Ишахәҭоу ҳәа анзысҳәо уи ауп, уи абри иҟаҳҵаз аиҭакрақәа ирыбзоураны гәаанагара рымоуп уаҩыза уа иалшар ҟалоит ҳәа анаргылара. Акультура аминистрра аҟынтәи сышәҟәқәа ансоулак, Аҟәа ақалақь ахадараҿы архитектор хада иҿы иҟалоит урҭ ақьаадқәа, урҭгьы ргәаанагара акоуп. Сара убарҭ ҿыц еиқәсыршәаанӡа ашәҟәқәа, ақьаадқәа Аҟәа ақалақь ахадараҿы архитектор хада илырбан, дақәшаҳаҭхеит. Сгәы иаанагоит, егьи амчыбжь анҵәамҭазы ашәҟәқәа зегьы ҳнапаҿы иҟалоит ҳәа. Аха стильла иара ахыбра игылоугьы, нас иавашәыргылар ишәҭахугьы еиԥшӡам убри. Убыс еиԥш иҟоу уажәы ирацәоуп. Акультура министрра иахьчо аҭыԥқәа рганаҿ абас еиԥш иҟоу ахыбра ҿыцқәа стильла еиԥшым. Шәгәаанагарала абри ақалақь ахаҿсахьа ианалома? Нас абри апроект аншәырхиоз убригьы шәазхәыцны иҟашәҵама? Ианалартә еиԥш. Уи жәаҳәарада уазымхәыцкәа апроектгьы акызаҵәыкгьы узалагаӡом. Стильла уи еиԥшӡам, уи иашоуп, аха са сгәаанагарала уажәы шәышықәса зхыҵуа игылоу абаҟа авараҿы акы ургылозар, абни иеиԥшны уаналага, абри аҿыц ҟаҵара, уи иаразнакала улахь иааиуеит, са сгәаанагарала уи иахьатәи убри аганахьала амҩахыҵра иаԥсаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Стильла еиԥшӡам, аха иара иамшьуа, игылоу иамшьуа, ахаҿы ианаалозар, астиль даҽакызар, ԥырхага ҳәа иамои? Акызаҵәык амам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара иаҭадырҩагьых агәра ганы сыҟоуп. Убра игылоу, иара аҭыԥ, иҟало аҭыԥ, анцәа иҳәозар, иаарласны идыргылап. Убра Аҟәа ақалақь иқәынхо ауаажәлар асасцәа иреиӷьу аҭыԥ ҳәа ирыԥхьаӡо иҟалоит ҳәа абас сгәы иаанагоит сара. Убри Аҟәа ахаҿсахьа акы еицакны иҟанаҵарц иҟам. Уажәы идҳарбап ҳтелехәаԥшцәагьы раԥхьатәи апроект, нас аиҭакрақәа алажәгалеит, уигьы апроектгьы афотосахьа дҳарбап, аҩбатәи апроектгьы. Ари раԥхьатәи шәпроектума? Ари раԥхьатәи проектуп. Аи, иарбан еиҭакроу иалажәгалаз араҟа? Ишыжәбо ала, афотосахьаҿы. Ари ҿыцу апроектума? Ари ҿыцуп, ааи. Аԥштәы даҽакхаз усгьы ижәбоит. Нас абри ахыбра ианаалартә еиԥш. Ахыбра, иара, егьи ахыбра, ана раԥхьаӡатәи аҿы амҿтәы ԥштәы аҭан иҟаҵан, ус агәаанагара ҟарҵеит, абри иара игылоу абаҟа аԥштәала абас ишкәакәашәа, ма ишәны, абри иҟаҵоу еихала еибарку, абри ҿыц иҳаргыло аҿы ӷәыла иҭарсаны иакәыршан иҟаҳҵоит. Убри аӷәы ҳшәуеит, иара аԥштәала, сгәаанагара ала, уи иашан иалыргалеит, уажәшьҭа уахьахәаԥшуа, иара иацәтәыму, ижьымдарышәа иҟалаӡом, сгәаанагарала ианаалоит ҳәа ноуп сгәы ишаанаго. Абри хыхь ҳазхәаԥшуа, абри зегьы, абри аҭӡамц абрахь Нарҭаа рахь иҟоу абри имбылуа аҭӡамц ҳәа изышьҭоуп. Агьырахь иаарту мҿыла мацара адәахьы утәазшәа аҳауа, ну, аԥсуа кәасқьаҿы уантәо хыхь абарҵаҿы, убас сгәы иаанагоит. Уи акгьы, уахьахәаԥшуагьы, уеизгьы-уеизгьы абни игылоу абаҟа ахнашьаауеит ҳәа агәаанагара са исымаӡам, ус измоугьы маҷӡам. Зегьы иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа аԥшаҳәа ианалартә еиԥш иҟоуп. Ус сгәы иаанагоит. Аҟәа аԥшаҳәа еиҳараӡак ацәажәарақәа цәырнагоит, аха ирацәоуп ахыбрақәа, еиҭашьақәыргылам, иблыз, убригьы асасцәа иаауа ирбоит, иацәшәаратәы иҟоуп. Шәа шәгәаанагарала, убырҭгьы зтәу дыҟами, урҭ ахыбрақәа џьоукы иртәыми, аха акгьы азыруаӡом, аиҭашьақәыргыларатә ԥҟарақәа еиларымгаӡеит, аха иҟаҵатәуи, урҭ аус адыруларц иргаз аҭыԥқәа? Уи, жәаҳәарада, иактуалтә проблемоуп иахьа. Аҟәа иахьа иаҳзаанхаз абаҟақәа зынӡак ирацәамзаргьы имаҷӡам. Рҭагылазаашьа, даара зҭагылазаашьа уадаҩу абаҟақәа ыҟоуп. Убарҭ аҳәынҭқарра аганахьала ҳара ишаадыруа еиԥш, иахьа амамзаара иахҟьаны аҳәынҭқарра аганахьала уа узықәгәыӷуа маҷуп. Иара иаанкыланы измоу ҳәагьы шәызҿу, урҭгьы уажәаԥхьагьы ҟарҵар рылшозҭгьы, иҟарҵон, уи жәаҳәарада, аха са сгәаанагарала, уи аҩыза абаҟақәа аӡәыр иаанкыланы имазар, уи жәаҳәарада иацәажәатәуп, зҵаарақәак шьҭыхтәуп, ианбаҟаиҵо, ишыҟаиҵо, изыҟаҵома, изыҟамҵома. Уи аҳәынҭқарра иаӡбароуп ишыҟаҵатәу. Мамзар ас 24 шықәса ҵит, ас мацара уажәшьҭа цашьа амаӡам. Аҳәынҭқарра иалымшозар, зегьы ҳаизхәыцроуп иҟаҵатәуи, ма ажәлар рахь ирыҳәаны, иахьынӡалшо, дасу илшо еизганы баҟак иахьа иаҳзышьақәыргылар, уаҵәашьҭахь даҽакы, сыздыруам, уи еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуеит ари аҩыза аус ануҳәо, аха иахьа уажәшьҭа аҭагәҭыжьра ҟалаӡом, арҭ абаҟақәа уаҵәы инаркны аус рыдулатәуп. Аформа ҵас ишьҭыхтәу урҭ аус рыдулар, уи иаахҵәаны сара исызҳәом, аха иуԥшаар алшоит. Иуԥшаар алшоит узларыцхрааша. Абри хаҭала асасааирҭа Аԥсны угозар, иаҳҳәап, уи ақалақь аҩныҵҟа иҟоу ахыбрақәа ҳрылацәажәаӡом, уан зегьы еицырдыруа ҭыԥаны, аха шаҟа шықәса ҵхьоу урҭгьы изгазгьы еилукаар ҟалоит, аекономикатә кризисгьы адунеи зегьы аҿы уажә иҟоуп, аха убри ӡбашьас иамоу, ирымухыргьы, даргьы урҭ аԥара хҭнырҵеит, априватизациа аныҟарҵоз ашәҟәқәа еизыргеит, агеит, аха ушьҭа ус иаанужьыр ҟалома убри аҭыԥ? Сгәаанагарала, еилкаауп уи аԥара шахҭнырҵаз, жәаҳәарада, урҭ рҭагылазаашьагьы уахәаԥшыроуп, аха ас мацара ушьҭа цашьагьы амаӡам. Еилацәажәатәуп. Азҵаара иазнеитәуп. Сгәаанагарала, уаргьы акрыдугалап, даргьы акы удыргалап, абасоуп ишыӡбатәу. Мамзар, ари абас даҽа 20 шықәса аҭахӡам, даҽа 5 шықәса, 6 шықәса, нас уи ахыбра акгьы иаԥсаӡамкәа иҟалоит. Иахьа уажәгьы ичмазаҩхеит, аҭӡамцқәа зегь чмазаҩуп. Даара аԥара дуӡӡа аҭахуп убри аиҭашьақәыргылара. Аҟәа аргыларазы иҟаӡам аплан хада. Убри аҟамзаара шәара архитекторцәа ишԥашәныԥшуа? Нас иарбан ԥҟарақәоу шәара шәзықәныҟәо абри ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз, убри хәыҷык ҳалацәажәар сҭахын. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп, убри аплан хада ҳәа ҳазҿу аҟаҵара ус имариаӡам. Уи аԥара аамышьҭахь аус адулара иаҭаху даара ирацәоуп. Зегьы иреиҵоу абри ақьаад аҿы асахьа ҭухаанӡа шықәсык уи зегьы иреиҵоу аекономистцәа рганахьала, аҭоурыхҭҵааҩцәа рганахьала, абри атранспорт аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа аганахьала абри зегьы аус адулатәуп, ирхиатәуп, нас убри аамышьҭахьоуп абри ақьаад аҿы анҵара уаналаго, уигьы, уи аԥара ӷәӷәа аҭахуп, ари зегьы иреиҵо, са сгәы иаанаго, убри аплан хада ҳәа ҳазҿу, зегьы иреиҵо, шықәсык, ҩышықәса, зегьы иреиҵоу аус адырулароуп. Сара иахьсгәалашәоит, асовет аамҭазы хәышықәса аус адырулон. Аха сгәаанагарала иахьа убри аплан ҟалаанӡа узықәныҟәаша ҟаҵаны иҟоуп. Абри 2000 шықәса рзы, 2001 шықәса рзы, аус адулан абри ақалақь агәҭа, ҩахьхьи, Маиактәи аҵәира инаркны, абра, турбаза ҳәа ҳзышьҭоу, хыхь, аихамҩа, ҵаҟа амшын аԥшаҳәа. Аус бзианы иадулоуп. Убри унахәаԥшны иахьа, аус уур ҟалоит ақалақь агәҭа, атәы анаҳҳәо. Агьырахь уи жәаҳәарада аплан хада аҭахуп. Аплан хада, уажә иахьа ақалақь аҳәаақәа ахьыҟоу мацарала акәӡамкәа, уи аҳәынҭқарра иаднакылароуп, уаҵәтәи адгьылқәа Аҟәа ақалақь ахьазҳаша ҳәа. Убарҭгьы наҵакны, убраҟагьы аплан ҟаҵатәуп. Уи даара иуадаҩу, идуу ус дууп, аиаша азыҳәан, иахьа унадԥаланы иҟоуҵо усӡам уи. Аха иахьа узықәныҟәаша, анцәа иҟынтә сара, иҟоуп аԥҟарақәа. Аԥҟарақәа ыҟоуп, убри урықәныҟәан, ҳара ҳхаҭа ҳақәныҟәар. Ҳара ҳхаҭа ҳақәныҟәар, Аҟәа ахаҿы ицазкуа ҳәа акагьы збаӡом сара. Сара иаасхәеит адгьыл ишысҭаху, мап, исыргылар мап, мап, ҟалома? Уи дасу ишуҭаху ҳәа ус иҟалаӡом, егьыҟаӡамызт уҩыза, иахьагьы иҟаӡам. Акызаҵәык рыцҳарас иҟалаз убриоуп, дасу ишысҭаху ҳәа, аӡәгьы дизымҵааӡакәа архитектор диазҵаауам, иара ихала акы ыҟаҵаны инаганы иҩаиргылоит, аха абри аҩыза апрактика ҟалеит, нас асуд ала, аӡбара ҟаҵаны, убри иргылаз иара ихатәны ианыҟала, сара сақәшаҳаҭӡам уи апрактика иҟоу, уи, ҽеи, алымҵит, Урыстәылагьы убри аҩыза апрактика ыҟоуп, урҭ ирҿаҳҵаазар акәхап. Урҭ рҟынтә иааҳгазар акәхап абри иахьа ҳазҿу, аха иахьа, Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы убри даара иаахаусны ирыԥхьаӡо иалагеит, уи иаҟәыҵырц рыӡбеит. Сара сгәаанагарала саргьы абас исыԥхьаӡоит. Ауаҩы иахьа аӡәгьы дизымҵаакәа далагазаргьы, абри, аргылара далагазар, ианаамҭа дубар, абри уцаны асуд аҿы ишуҭаху ус рҽеиҳәан акәымкәа, са сгәаанагарала, иахьулшо, иҵаҳәа, уицхраа, дазааг, аспециалист дааганы, архитектор иоума, аргылаҩ иоума, абас ишыҟаҵоу, абас уара ишузеиӷьу ҳәа, са сгәаанагарала, ажәлари, ҳауаажәлар уаҩҵас рхаҿы инаугар, уи еилыркаап ҳәа. Абри апрактика иахьа ҳазҿу асуд ала убри ҽеиӡам. Убриоуп иахьа ҳақалақь аҿы иҟан иҟоу. Сара агәра шәсыргоит, иргыло абыржәы ақалақь аҩныҵҟа 40%, 30% уи, хәыҷӡак, Иашаҵәҟьаны исзымҳәозар ҟалоит, аха иргыло, рхала идыргылазоуп. Ргыларақәа рыбжа аҟамзаргьы, рыбжеиҵара усгьы убас иҟаҵоуп. Уи иашам ҳәа, уи, иашам ҳәа сгәы иаанагоит, убри апрактика ҳаҟәыҵроуп. Са сгәаанагароуп исҳәо. Ари аҵыхәтәантәи азҵааран, иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшаны шәахьҳзааиз. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, ҳалацәажәон акультуратә ҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара азҵаара, абри ала адырраҭара хҳаркәшоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.